Hace algún tiempo presentamos en el canal el que es hasta la fecha mi nuevo teclado, el Keychron K2, un teclado mecánico inalámbrico con retroiluminación RGB y switches Gateron Red para gaming, compatible con dispositivos Mac y Windows. Con la idea de cambiar la apariencia de este, adquirí un set de teclas de la propia compañía. Este conjunto de teclas es compatible con diferentes modelos de la marca, como se aprecia en la parte trasera de la caja. Dentro de la caja tenemos teclas con dos colores diferentes en toda la distribución, compartiendo blanco y gris de poca intensidad, respecto al que nos viene de fábrica en nuestro modelo original. Con las teclas intercambiadas podemos ver lo diferente que luce ahora nuestro teclado. Ha tomado una apariencia más clásica, pero como contra tenemos que este set es incompatible con tres teclas de mi modelo. Con la suerte de ser grises las tres, decidí conservar todas las de este color del diseño original, para así solo cambiar las blancas. Otro inconveniente es que las nuevas teclas no son translúcidas, por lo que no podremos observar el RGB a través de cada letra. Finalmente tenemos un cóctel a base de teclas nuevas y viejas, logrando así un cambio de apariencia y un mejor diseño. No olviden dejar sus comentarios, suscribirse y darle un fuerte like.